паза пилтірлер аразында улуғ кибірге ых тартхан алыптығ нымахтар саналҷаңнар. Амғы тусха тізең ол кибір читпеен, таңмалап пасхан даа ӱркӱглері халбаан. Аның ӱчӱн піс кӧзідіге алып алғабыс пістің чонның саблығ хайҷызының Семён Прокопьевич Кадышевтің «Алып Хан Хыс» теен алыптығ нымахтың ӱзігін. Ых тартып, хайлап пирер сірернің алдында Тагир Асачах. В долине реки Уйбат, а также среди бельтырского диалекта хакасского языка с большим уважением относились к эпосу, исполненному на ыхе. Сегодняшний день этого стиля исполнения в аудиозаписях не сохранилось, поэтому мы взяли отрывок из сказания «Алтын Хан Хыс» Семёна Прокопьевича Кадышева, жившего в Чоох Чил аал, село Трошкино Ширинского района. Этот стиль исполнения представит Тагир Асачах. Встречайте. Килің, арығ іҷеҷем хайда ла иніл чадыр тіп турадыр. Килің, арығ минің іҷеҷем хайдағ ла чирде чабал сығара тур салған чадыр. Килің, арығ абахай, азах арии килген полыптыр, хара талай суғның алып холында. Анда кӧріп час палазы, аның палазы полтыр. Хара сыны кӧре, чорта паза парадырадыр. Алып кізі инедең хуба чалааш. Хара сынның ӱстӱнде килің арығны адай чіли алыптыр хара ардас парыбысхан. ползын, хан позыр хадын алтанып алып, аның соонаң чортыбызы келедір. Харызының орта улиинда чалаачы ол хара тӧстіг хазыңны ибіре тосхаҷыра тартып толғабысхан, кӧксіне хурчанып сығарып парадырадыр. Алты хур ағыр чааға анда кірібіскен. Тоғыс хулас уннух хан позыр хат Алып Хан ызы анда сых килген, алты хур ағыр чааның аразынаң ӧстенің ачығ ох ой. Ачығ ох анда полыбысхан. Кинетін хуба чалааш, килін арах алып холына худулып, тырлыда сіліген чыыдадыр хыйбаш ханаттығ мулат, туйғахтығ мулат. 13 кӧгіс алых усха хубазып, ол чирдең хаачып, тизіп, ханат саап парыбысхан. Алып Хан хыснаң чалаачы ол, анда алыптарның анда алаза халған кӱлӱктернең кӧрісчедір. Хайзы, хайзы ол чирлерде хатығ туйғахтығ ат яхсызы, тепіреп охайлап сабылбадыр. Хайзы, хайзы чирде хатығ туйғахтығ аран-чула атты киреп ойлап сабыл одырадырадыр. Ат хатығ табыстығ алып кізі кӧглеп келедіредір. Тоғыс хулас уннух ах ой ат пу чирге читіре ойлап келедір. Хаҷан на ярых тіріл парған. Ойлап кӧглеп келедіредір. Харызының ӱстӱне сығара ойлан, ах ой ат позы изебі чох, а ярых хыс анда кӧглеп, андызар ныбысхан. Адыр, тохта, Алып Хан хыс, тидір. Кӧк ханның чирінде синің ӱреен полған. Харызының ӱстӱнде мині полар даа. Аттың тӱзіре сегір турадыр. Алып Хан хыстаң а ярых ікінҷі наң турыбысхан. Адыр, тохта, ярых, тидір. Кӧлемелік кӧксенің ӱстӱнде кӧдіріп тастаан полғабын оңдай. Харызының ӱстӱне ам даа кӧдіріп тастим, ам даа сині чиңербін деп. Ікі алып анда тартыс тура парған.